My people, make we come o, abeg, make we come, make we come analyze this matter, because this matter wey I dey see so, hey, no be small thing o. I no really know wetin these two people really need at all. Before, na Yul Edochie dey come out, come begin dey talk say, "Jagaban, Jagaban, Jagaban." Right now, now, e so-called Kukuba, wey we know as Juju Austin or whatever dem dey call the woman, don come join am o. Hey, hey. Politics be don finish. They don vote for this president. He don even dey on seat. They don even sue the man in. So I no come understand wetin the two of them come dey do now. Is it that na now they remember say they need to come begin dey campaign? Hey, what is this? Na this one we dey call mehe mehe, buhu buhu. E don full everywhere o. Because I no really understand what Judy Austin has really done to this our very good actor wey we know before. Right now, now a lot of things don change. Things no come be the way e be before. E don comot out of place because we no come really know. This one na dey call how we fix this matter, how we wan take fix am. This matter now, when e just spread put for ground, how we wan take gather am for this man? Na this man me dey pity for o. I no know of the woman, because just imagine now with the one wey dem come still take come out again. E dey shocking o. Before we enter the main gist, my people, make I salute una. I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba wey dey for heaven, he go dey bless una for me. Imagine Yul Edochie putting on Jagaban. Judy Austin kukuma put onto Jagaban. Which one be all these ones? Abi something is wrong somewhere? I know say something is wrong somewhere. But the one wey Judy Austin come join am, na the matter sef come even tire me. No matter the situation, no matter the struggles, all will be well with Nigeria. His Excellency is a matter of strategy. He knows exactly what he is doing. We will pin hair. No, no leave, no transfer. Jagaban will fix Nigeria. Wetin you dey talk? In fact, wetin be all these ones wey Yul Edochie dey talk? He? Are you trying to mock somebody? Are you trying to be nice? Because I no really understand where you even dey rush to, where you dey derive to, where you wan even land now, as it is now. Which one be Jagaban will fix Nigeria? I no even sure say Yul Edochie even dey for Nigeria. Maybe e dey, e no dey see am. Or maybe e dey, e no even dey feel am. Or e no even know say something e dey very, very wrong. Na you dey talk this kind thing. All these posts wey you dey talk so, if some person see, they suppose to even light you, light you, light you, because we no understand. Wetin you dey talk? You know how much the price of things? You know say people no even dey see food dey chop. A lot of people sef, they dey suffer kokoko. No be small thing. Now you come out come dey say Nigeria, Jagaban go fix Nigeria. Now you dey talk. Na prayer Nigeria na e need o. But all this one wey you come dey talk so, Yul Edochie, I dey very, very disappointed. E you, Judy Austin, your own self patapata, you don go. Because your own, I no just know where to start your own. I no just know which one you dey for inside. When you dey with me, you dey post picture, dey talk say, you go write the caption sef wey you even dey write. Go say, "Thank God for my beautiful wife. Thank God for my sweetheart. Thank God for my lovely baby." But right now, now when you don come meet this so-called woman, when you wear skirt like wetin I no know, you don fit yourself, fit yourself, they come even dey white. In fact, the fair sef, you no come know whether e fair, whether na white e white, we no come know the one wey e come dey. But ever since you just got attached to this Judy, you are always fighting battles. Your pictures come with caption, "King of warriors, king of ass, head of principalities and powers." Yul Edochie, something is really wrong somewhere. You can see this Yul Edochie now. If he post, even his brothers, nobody go go there, go comment. Nobody go even go there say, "Let me they even like." What a shame and disgrace are you even committing? That's what they call nuisance. Now you dey commit for now for the society. What is all this? Wetin you mean? Hope. E be like say this man no know say as it is now, Nigerians dey vex. People dey vex, "Jagaban, na you be this one wey don come change things like this." Na you dey come out, dey tell us, dey tell people say Jagaban go fix Nigeria. I know say you dey try make you lob in for position, but Jagaban never see you. I know say na wetin you just dey try to do, because even the kukuma the Nigeria too, e dey affect you. I know. What hunger cannot do does not exist. A lot of things just dey go on with Yul Edochie. We never know. We just relax like this. Things dey really dey happen to this man. Because this thing wey Yul Edochie dey post so, people no wan see am. They no even dey interested. Jagaban fix you, e no fix you, na e toro. E no concern anybody. Jagaban go fix the country, no put food for people mouth. So what is all this? Why you come come begin dey fool yourself up and down? I think say you be mature person, person wey get sense, wey get brain. But you the own, in case that one own don flat. The name she calls you when you are naked is what you use to start a business. Hey, make una just leave that business own matter. Make we iron the matter wey e dey ground. This one, so when you never fix your home, you know say you get a lot of crisis. You get a lot of mende mende to do. At least you need to fix your home. If you don do your own finish, if you come dey talk this one, maybe people go get small ear wey dem go listen. I no even think say people go listen to this kind of thing, because e no make sense to anybody. Make Jagaban, make you no worry, Jagaban go fix Nigeria. How many times you dey talk am? How many times we dey hear am? Abeg, go sit down. Go put yourself for one place, jare. Make you forget Jagaban, forget your own self too, if possible. Na wetin be the all fine. See Jagaban, you say you go fix Nigeria. Try. Use am go take act your movie if you still dey act movie, because the one wey you dey now, we no come know the one wey you dey. Today you go come Jagaban, tomorrow you go come real estate, next tomorrow you go come say you don dey sell generator, you don dey sell shoe, you don dey sell bag. We no just know. You're just very unstable. Why? Judy Austin, why you do this kind thing like this now? Why you change this man like this? This man wey we know, why you come just decided to just change the career of this man? What kind of woman you be? E no make sense now. E no make brain. Make you think am, make you reason am now. Before you collect this man for the real wife, you no know how this man be. You no know even the packaging. Just look at even the look himself. Yul Edochie don change. No be so him look. He look more younger before. In fact, more cute, more than this. Just see am, Judy Austin just put am for one place. He no even get mouth to even talk again. Na she be the woman wey dey speak for am. Na she dey talk for am. Hey, na wow, matter full ground wey we never see. Matter full ground wey we never hear. Na so dem dey see something. They said, if you see Judy anywhere dem dey call that name, you need to run o. You know gbaga gbaga. Hey, na this one dem dey call, wetin we go call them now? His Excellency and Her Excellency, they don dey together. Make una zukwanike, abeg. Make una find where hide your face. Put space to somewhere to go sit down. See the Aba shirt. See, even wearing hand don really touch you. This stage, he is now anywhere belle face. Una see wetin I talk before. Anything na him dey do, he no even care again. Ah, you look sad, my brother. Speak up, bro. Judy dey beat you for house? 'Cause most times, e look like you dey collect slap. Then you go put camera for your face, call you Isimili. You know, everything no just dey okay. Joe just dey somehow. We no really know wetin dey go on. Abi Judy don change matter for am? My people, na wow. Hey, wait.